I have a calling to be a minister of God. I have a calling to preacher. Hey, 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 my people, I don come again o. This story today, e go shock una, e go make una laugh, no be small. Ah, I was called by God to be a preacher. But I was saying the time is not now. I was looking for the perfect time. My people, hey, hey, una brother yo don come out o, he don turn to preacher o. He say e don tey wey Baba God call am o, but he no listen. Hey, na this one be say when you dey call me, I put deaf ear. Say e don tey wey Baba God dey call am, he say he no listen, he no hear, my people. Na now he come listen now, my people. After he don piss shit for church, my people, make una see matter. I go drop the video for una, make una hear by una self, una hear from the beginning. I go drop the full video for una, my people, make una hear wetin una brother talk o. He say e don tey wey Baba God call am, my people, but he no listen, he no hear. You know, the thing dey push am dey go. Na now e be like say the calling come get to am now. When May come take tell am say he no want again o, do your own, make I do my own, make we see body for court. Na now oga come come out now say Baba God say make him be preacher. He come dey let us know now say Queen May need to stand by am. Say na wetin God don tell am o, my people, make una see matter. He say Queen May need to be Mommy G o. My people, make una see matter o. Which one Judy Austin go come be? Because me no understand am now. I no know the God wey call am for inside o. I no know why some people dey feel say you go fit mock God. You cannot mock God o. Na yourself you go mock, because there's nobody on earth, nobody for this life wey go fit mock God, wey go fit shame God. E no dey, na yourself you go shame. Because why? Na him be the author and the finisher. My people, make una see matter o. I no understand this yo. Whether na depression dey worry am o, whether na mental problem e come get na, my people, I no understand this yo. The yo don tire me, my people, because things wey dey come out for him mouth, things wey e come dey do, my people, I no understand am, I no know, because today now e just come out now dey let us dey know say God don call am for very long time, make him be preacher, make him dey do God thing, but he come dey feel say the time never reach, this one never. Na now the time come reach now, when you don first cause pain for one woman body, when you don first make Queen May go through depression, go through pain, na now you come feel say be the right time. I no understand o. When you go collect another man wife, na now come be the right time. My people, me no dey understand you o. Abeg, if una understand am, make una tell me for the comment section, because Oga Yoyoyo matter, e dey shockalize person, my people. This one dey weak me o. When e just dey suddenly dey talk now say Queen May need to become Mommy G o, e no need to leave am o, e no need to just comot from the marriage. E say God don call am for long. Na now he come hearken to the calling now, my people. After you don go collect another man wife, abi na wetin? Na Solomon you be? He don first let us know say na Solomon o. Ehe. Na Solomon o, we take hear na wey collect another person wife. Na be your own so na. Ehe. Okay o. This one na Solomon of our time o. Ehe. He say na God tell am now say make he come do him work o, my people. How he wan take start? Because Queen May now don move on, don let us know say he no dey for you matter again, my people. Na him make am 18 years anniversary, dem no celebrate am o, dem no talk am come out. All those shames and shame and everything now, na him don come out now, come let us know say him na ordained minister of God, abi na wetin, say Baba God call am. Me no understand how he wan come take dey address the wives now. He no be king. At least Solomon own na king o. That one different. Him own na he no be king, he no be anything. How you wan take dey address am na minister wey get two wife? I no know. How you wan come take dey preach the gospel now? Wetin you wan come dey preach to people now? If member come meet you now, say, "Oga, my husband say," you come say yes. I no understand which kind minister you be now. Which kind preacher you wan come be? My people, this matter, e no dey make una dey laugh as e dey make me dey laugh, because the thing dey surprise me. This yo yo yo, whether he dey okay now, me no understand, because this one now go make Uche Madogu talk to am now. He go tell am say, "Yo yo yo, something dey worry you." No be only who tear cloth na dey craze so. Some people dey, they just dey dress, they dey yo, they feel say they dey okay, they no dey okay, they dey kolo. My people, na be this one o, because this yo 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 matter, I no know where we wan carry am go. Okay, Mr. Bassey children wey you hold now, wey you no gree release now, you never talk all those one. How you wan take start the Christianity race? Because the Christianity wey me and you know, wey all of us know, they no dey do things like that. Bible tell us say Thou shalt not steal. You don steal another person wife now, eh? He say you no collect, make you no bear false witness, make you no collect wetin you no get. Wetin you no get now, you don collect am. Children wey dey your custody now, how you go take do am? And you say God na call you. My people, this matter, e dey shocktalize me o. Na say make I carry am come as I dey see am, e dey shele for the social media space. As everywhere just dey go gbosgba say Yul Edochie don change to pastor. Na say, ha, which kind pastor? Na I come across the video, my people. Na I see am wey e dey talk am say e don tey wey Baba God call am o, make e come do e work, but e come dey feel say the time never reach. Na now the time reach, the time wey be say Queen May don take drive am comot, Queen May don kick am out. Na now una brother don come carry responsibility now. E wan come talk say e wan do God o. My own question be say, how e wan do Judy Austin, another man wife wey e carry, e never go return am. Another man children wey dey with am, e never go return am. Oga, they say charity begins at home. Why you no your first start do all those one before you come come out come dey talk all this confession wey you dey talk? Because really, wetin you dey talk, for me, e no make sense. I no know for other people whether they collect wetin Yul dey talk for the video. For me, e no make sense, my people. I go drop the full video make una watch am. E no make sense because Yul no know wetin e want. E just dey like person wey dey confused. So anywhere wey they push am go, na im dey go. Anywhere wey they just push here, turn im head go, na im dey go. Because Judy Austin don dey use remote for Yul. E dey press am ping pong, ping pong, ping pong, ping pong. Na im dem dey use Yul dey do o. My people, this one go shocktalize una, e go weak una o. Na say make I carry am come o. As Yul don become minister now, e say e don become preacher, abi na Daddy G.O we wan come give am now. I no know whether na Daddy G.O, whether na prophet na im wan be for inside. We no know, my people. Whether na pastor or na prophet or na bishop o, we no know the one wey e wan become. Maybe before tomorrow now, e go let us know which one e wan become. Whether na prophet or bishop or pastor, we no know. My people, na be the matter o. Na say make I run come carry am give una. Make I first greet my correct correct people wey dey the house. How una dey now? I greet una according to una time. Una good morning, una good afternoon, una good evening. Wherever you dey watch me for, abeg, if today na your first time wey you dey come across my channel, or you don dey watch me for long, you never subscribe, abeg make you do me favor, make you hit on that subscribe button, make you put the post notification bell on, so that whenever I upload new video, you go be the first to watch. My returning subscriber, twale twale for una. No say I no take una love for granted o. Una know our tradition for here now. Make una share this video to una community, to una village people. Make una tell them wetin dey sup o. My people, na be the matter o. Yul don become pastor, abi na bishop now. I no know the one wey e come be o. Im don let us know say Baba God don call am for long, but na im put deaf ear. But now im don ready to answer the call. My people, na be the matter o. I go drop the video for una, make una hear from the horse's mouth, make una hear by him say, hear from him mouth when he take talk say how Baba God take call am, when he come talk say e never reach, im dey wait for the right time. But my question be say, my people, how e wan do Judy Austin? I no understand o, because now im dey let us know say na Queen May na im wan be Mommy G.O, and that one don already tell am say, "Oga, find your way, I'm not interested again." Now then, all this one come make am come come out now, come forge this lie now. We no know, my people, because na only him and God na im really know. Na this one be the matter, my people. Abeg, make una no forget to share this video, like and drop una comment. Una know say everybody dey entitled to his or her opinion. So my people, make una tell me wetin una think for this matter o. Whether Yul don dey kolo or e dey normal, I no know, my people. Wetin una think? Make una drop una comment for the comment section. I go see una for my next video. Make una enjoy the rest of the video. Make una hear wetin e talk o. Una bye bye o. I have a calling to be a minister of God. I have a calling to preacher of God, you know, to be one of God's ministers, to preach the word of God through words and through actions. I've had this calling a long time ago, actually, many years ago. But I always felt maybe the time hadn't come, the time wasn't right.